Hello viewers, aji laga video te aji laga din kinika spend kuri ase etu apni khan logot dikhai dibo moi. Etu happy ase, tar itya suba suba morning te mechanic ekta loi kena gari repairing kuri ase. Etu kuta laga bhat ase. To moikhan khai loishe. Moi tu khai loishe aro happy aro bacha tu aro bi kha nai. Etu kuta taijon karne banai dishe. Duita ase moi kuta tu. To tai khan ke bi khilai dibo first. Lalama, lalama. Wala. Wala. Taijon bahar te ulabole mon, hoile bi itya toh nolai dibo. Olop piche te ulai dibo. Itya Happy aro Memen taijon ke bhat khilai di ase moi. Memen toh anda aro motor sabji toh khai ase. Kuti di number la amen na. Natso. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Kocho ne. Itya gari banai loishe. To kinika ase ekbar drive kuri lobo. এইফালে ফুল টেপটো হালা নাই। মানে কাটি কিনে আছে, বেল্ট কিবা হালিব লাগিব। Na, khotom hoise, ekbar try kuri sabo. Bhal hobo na nohobo. Chini, chini. Ai, no. नहीं है। वो चलता है, ले जाओ। 800 টকা, মই আগতে আনোতে 800 টকা আছিলে। Mota khan tu gam te hat chui loishe, etu para tai khan karne moi pika banai dishe plate te. To itya tai khan ke loi jai na dibo. Kali etu la ghas tu jharu la ghas kati loishe. Hoile bi gam bi bishi ulai loishe. Etu china chulai lobo moikhan. Ma tu bishi hard working ase dei. Aro yate happy khan tu yate kam kuri ase. Tai khan kali hala wall tu yate phale ase. Aro 2 days nishina time lobo etu complete kuribole. Nisa, mechanic ba truck char. Itya gao bishi bhari hoishe, etu para chutu mutu kam enika khan kuri thake moi, exercise nishina. To moi mushibo, yate baby para aro letra kuribo. Lemon para. De eku nai. To alu khan bilaishe koile eku nai to. Yate cha banai ase, mistri khan karne. Itya tai para bana toh moi loi jai na dibo. Yate banai ase tai khan. Putting mari ase. Putting toh halishe hoile bi itya brush kuri ase. Ghor toh. Etu ase. Ghor toh. Aru yate greenhouse thaka tu yate moikhan akhor laga ghas aro tamul la ghas puli kurina ase. To utu sal tu halibole try kuribo, plantation kuribole try kuribo. Etu bi parile apuni khan lo dikhabo. Cha tu complete kurishe, moi etia lui jaina dibo tai khan ke. Memen bi paratha khai ase. Aru Samarla. Marula. Char tapa muni mukoli ba zla ruang. Oh, tamrak sar ba. Aru sa. Good. Good. Ti aru happy tu mistri la kam kuri ase tar. Moikhan etu fencing banai ase ita para. Etia ma bi ase, chokali la kam kuri ase ma bi. Aru papa chui chulai ase. Kali portion palm tree yate thaka, dangor ekta thaka, etu kati loishe. Etu etia papa tu chulabole chulaishe. Yate ma aro happy para ghas lui ja toh, palm la ghas lui ja toh, etu dusra tu ena coconut worm chai dibole rakhi ase. To olop time enika rakhile tai nijor jai jabo bitor te. Aru yate baba para kati thaka tu, utu wala tu bitor te tetsung liba tumlungi jai rang ai. Aru etu moikhan jungle te thake, natural jungle laga orchid. Etu ghas te rakhile namoribo. Aru baba para kati thaka tu etu bitor te bitor te thaka nurum wala ghas tu etu moikhan pakai loina khai. Moi bi khai sa nai, hoile bi try kuri sabo aji toh, hoile bi ma aro baba khan toh puila time te enika ulai na khai thakishe koishe. Koishe. Toh try kuri sabo. Tu palm la aro. Narikol nishina ase. Narikol kacha. Kacha bi khabo, pakai na bi khabo. Utu ase palm laga, bitor laga ghas tu. Utu ulai kena pakabo. Apuni laga to bakus di rakhi di. Acha, maybe chiba so ko chura. Acha, anga ko chura. Oh. Etu mas suka, suka mas aro suka mangso etu khan di banai na. Etia sob manu rest kura time ase. Etia cha banai na moikhan biscuit lo khai ase aro yate woman ase paratha logo. Happy bi paratha lo khai ase. Hai, hai, ni lever. Sam phale pungjishe aro Happy aro Papa taijon toh etia bi kam kuri ase mon di kena. Aro bi mosola bi bishi dangor ase toh aro bi adha ghonta nishina toh lagibo taijon khatam kuribole. Thik ase, moi toh pura wash up bi kurina, kam sob khatam kurina koi ase. Toh aji la video yate khatam kuri dibo aro next la video te log kuribo de.